sahabatku, ketemu lagi bersama saya di Wenfil Pancing Kalpa. Kita mancing lagi hari ini di Bagan dekat Pulau Laki. Di belakang saya ada Pulau Laki. Ini dia. Keren ya sahabatku. Yuk mari kita mulai. Kita lagi hujan gerimis sahabatku. Ayo sahabatku, mari kita mulai. Satu, mantap. Bukan lagi, sudah hidup. Strike kedua. Strike lagi satu. Ini yang kecil. Kecil. Ini berapa? Iya. Iya. Semuanya ini apa itu lagi? Itu mungkin. Thầy theo strike lagi sahabatku, mantap.
mantap sahabatku, mantap. Ini kayaknya. Lo đi hả? Oke sahabatku, terima kasih. Ketemu lagi di video berikutnya. Jangan lupa subscribe, like, dan komen. Wendy pancing karbak, mantap.